¿Sabías que existe un rayo tan largo que cruzó 3 países enteros? No, no es una película de ciencia ficción. La Organización Meteorológica Mundial confirmó un récord increíble. Un solo rayo, conocido como megaflash, viajó 768 kilómetros sobre el sur de Estados Unidos. Para que te hagas una idea, es como la distancia entre Madrid y Marsella. Este fenómeno ocurrió el 29 de abril de 2020 y duró casi 17 segundos. ¿Te imaginas la potencia que debió tener? La naturaleza nunca deja de sorprendernos con su poder. Si te gustan estas curiosidades, dale a like y sígueme para más.